Pamiarsa, kantun akéhnyané panincapan kasus COVID-19 makatah wewidangan ring Provinsi Jawi miwah Bali ngawinang pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat utawi PPKM pacang kalanturan sasampun tanggal 25 Januari warsa 2021. Parindikan puniki kabaosang olih paiketan saking Kemendagri. Molihang gatra saking Kantor Berita Antara, Dirjen Bina Administrasi Kewilayahan Adwil Kemendagri Zafrizal Syah maosang, yéning PPKM sané mamargi ring Jawi miwah Bali pacang kalanturang galahnyané sangkaning wilangan kasus COVID-19 kantun ageng, tur durung wénten panedunan ring Indonesia. Dané nugesang pamargin puniki pinaka keputusan saking rapat terbatas ring Istana, rahina Anggara tanggal 19 Januari warsa 2021. Pulo Jawi miwah Bali sampun katetapang antuk nglaksanayang PPKM, tur durung nyinahang panedunan positive rate sané becik, raris pacang PPKM kalanturang. Anutin saking hasil rapat kabinet terbatas, PPKM pacang kalanturang galah kantos 2 wuku sasampun tanggal 25 Januari warsa 2021. Dané maosang PPKM ring Pulo Jawi miwah Bali pacang kalanturang galah ngantos wilangan kasus panglalah COVID-19 nyinahang panedunan. Bali Post nguningayang.